Bâdâ dimma bâ'na, Pa'? Bâdâ kardhu, ko', Cong. Apa, Cong? Dhi pèssè, Pa'. Apa, Cong? Ma' karosè malolo bâ'na. Ma' pas tadâ' bellâ. La dhuli ra, Pa'. Potol ghârungnga bâ'na. Jhâ' dâ' iyâ ra, Cong. Makè ghâri engko' rèng towa, Cong. Enjâ' bâ'na, Pa'. Jhâ' la towa karo nyabâ-nyabâ ta' malolo. Adhu, ya Allah, ta' bhâjjhrâ ko' andi' ana'. Engko' sè mondhuk bâ'na, Cong. Ngala' landhu'en. Bâdâna bâ'na pas dâ' iyâ ka engko'. Engko' rèng towana makè nga' rèya, Cong. Apa bâ'na, Pa'? Sè ghâbânta. Èbâ karo cam-nyacam. Ella jâ rèng towana jâ' dâ' iyâ. La neng-enneng ra bâ'na. Jhâ' ro'-noro', pang kennèng seddheng bâ'na sakalè. Kemma pèssèna, Pa'? Jhâ' bit-abit mon jhâ' bâdâ. Ko' tèghâ kalowar. Keburu, yâ. Iyâ, Cong, bâdâ, yâ, kèng rencana èghuli bellâs. Engko' mon arasan ghellâ' ngoca' ta' andi'. La kemma ra, Pa', pèssè jârèya, ro' tentang malolo. Adhu, ya Allah, ma' pas dhâddhi na'-kana' dâ' iyâ bâ'na, Cong. Ko' sè mondhuk bâ'na 6 taon, Cong. Pas ngapa sè èkalako bâ'na neng è pondhuk? Ma' pas dâ' iyâ tèngkana bâ'na ka engko'. Jhâ' bâ'na, Pa'. Pakro rèng sabârâng sè èghâbânta, pakro jhâ' nget-nengnget. Ghi' ta' jhubet ko', Pa'. Ko' ta' nyoro, Pa'. Bâ'na momondhuk engko'. Ta' nyoro ko', Pa'. Engko', Cong, momondhuk bâ'na. Malè dhâddhi orèng bhendher. Mangkana dâ-bâdâna pas dâ' iyâ. Laèn engko' nyompet kopèng ka bântana tatangghâ. Jhâ' bâ'na rèya dâ' kampèng apa? Sè nyabâ-nyabâ ta', Pa'. Apa bi' pakro ngemmeng. Engko' mangkada. Duh, ya Allah, ta' bhâjjhrâ ongghu ko' andi' ana'. Terros salamet.